Chairman Komiti Komuniti enggau Pemansang Parti Sa'ati Rayat Sarawak SUPP Bawang Assan, Kevin Lau, minta rayat rumah panjai semampai ngadang enggau sindiket nipu. Bejaku maya pengerami nyambut Taun Baru 2024 ba Rumah Veronica Jabuk di Pasai Siong kena Hari Enam tu tadi, iya ngarapka peranak rumah panjai enda mudah tepawah runding enggau penemu nipu lebih agi digaga nengah online. Ku iya sida patut betanya ngagai opis bekaul nyema bisi nerima pekara ti tau ngenusahka diri. Iya bela mai mensia mayuh ke bisi datai semampai mekuh ulah bebasa ke pangan diri ngambika pengelantang pengidup di nengeri tu semampai ulih ditanka.